Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Selamat pagi anak-anak. Sebelum mengawali pembelajaran, marilah kita terlebih dahulu berdoa menurut agama dan kepercayaannya masing-masing. Pada pembelajaran hari ini, Ibu akan membahas mengenai materi pakeman basa. Tujuan pembelajaran pakeman basa ini supaya 1. Bisa mengidentifikasi pakeman basa dengan benar, 2. Memahami dalam berbagai pakeman basa, 3. Mengklarifikasi dalam bentuk tulisan. Pakeman basa nyaeta ungkara basa anu khusus tur mandiri nu hartina geus matok teu meunang dirobah, yang artinya susunan kata yang khusus, mandiri, dan artinya sudah matok, sudah tetap, dan tidak bisa dirubah. Ciri pakeman basa. A. Ungkara basa anu khusus tur mandiri. Susunan katanya khusus, mandiri, berdiri sendiri. B. Wangunan kalimah anu geus matok. Bentuk kalimahnya sudah matok, sudah tetap. C. Susunan kecap-kecapna teu bisa dirobah. Susunan kata-katanya tidak bisa dirobah. D. Kecap-kecapnya teu bisa diganti atawa dilemeskeun. Jadi kata-katanya tidak bisa diganti atau dilemeskeun. Maksud dilemeskeun di sini, di dalam bahasa Sunda ada yang disebut namanya undap usuk basa atau ragam basa atau tata krama dalam berbicara. Ada 3, yaitu 1. Bahasa kasar. Bahasa kasar ini sebenarnya kurang pantas diucapkan di hadapan siapapun. Namun bahasa kasar sering digunakan ketika seseorang sedang marah atau berantem. Yang kedua, basa loma atau akrab. Basa loma atau akrab digunakan untuk teman yang sudah akrab. Biasanya diucapkan saat berbicara dengan yang seumuran, yang sebaya dan sudah akrab. Yang ketiga, basa hormat atau lemes. Bahasa hormat atau lemes digunakan untuk berbicara dengan orang yang pantas dihormati, orang yang lebih tua usianya daripada kita, seperti orang tua kita atau guru, dan lain-lain. E. Harti nu dikandungna harti injeuman atau konotatif, arti yang bukan sebenarnya. F. Harti nu dikandungna mangrupa babandingan siloka lakuning hirup manusia, yang artinya arti yang dikandungnya merupakan perbandingan pengistilahan kehidupan manusia. G. Harti nu dikandungna teu bisa dihartikeun sajalantrahna. Arti yang dikandungnya tidak bisa diartikan yang sejelas-jelasnya. Jenis pakeman basa. Jenis pakeman basa ada 3. 1. Babasan, 2. Paribasa, 3. Gaya basa. Yang akan Ibu bahas sekarang adalah babasan. Babasan kalau dalam bahasa Indonesia itu sama dengan ungkapan. Babasan nyaeta kecap atau gundukan kecap anu ngandung harti injeuman atawa kiasan. Babasan itu kata yang mengandung arti kiasan. Yang dimaksud dengan arti kiasan di sini arti yang bukan sebenarnya. Contoh, hampang birit. Hampang birit artinya babari dititah. Artinya gampang disuruh. Kalau dalam contoh kalimat misalnya, eta budak teh hampang birit matak pikaresepeun. Itu anak gampang sekali disuruh, makanya disenangi. Heuras genggerong. Heuras genggerong hartina ngomongna kasar, berbicaranya kasar. Contoh dalam kalimat, ngomong jeung nu heuras genggerong mah
tungtungna sok mancing-mancing pipaseaeun, yang artinya kalau kita berbicara dengan orang yang bicaranya kasar, ujung-ujungnya nanti pasti ada keributan. Babalik pikir, artina sadar tina kasalahan. Sadar dari kesalahan atau insaf. Contoh dalam kalimat, gera babalik pikir hirup teh ulah kitu wae sing karunya kakolot. Cepet, harus sadar, harus insaf hidup ini. Jangan begitu terus, harus sayang ke orang tua. Berat birit. Berat birit artinya hese dititah. Susah sekali titah. Berarti tadi kalau yang pertama hampang birit, yang sekarang berat birit itu kebalikan dari hampang birit. Hampang birit itu gampang sekali disuruh, sedangkan berat birit itu susah disuruh, males. Contoh dalam kalimat, ulah sok berat birit ari jadi jalma teh. Jangan suka males kalau disuruh, kalau jadi orang. Selanjutnya, gurat batu. Gurat batu mawa karep sorangan. Ini artinya sama dengan keras kepala. Contoh dalam kalimat, Amir mah lamun geus boga pamadegan teh hese dipangaruhan oge abong kena gurat batu. Artinya Amir susah sekali kalau sudah punya pendirian, dipengaruhi juga dia tetap begitu karena dia punya sifat gurat batu. Hampang leungeun. Hampang leungeun artinya babari neunggel. Hampang itu ringan, leungeun itu tangan. Jadi cepat sekali memukul. Contoh dalam kalimat, ulah diheureuyan si Ujang mah sok hampang leungeun. Jangan diledek si Ujang itu karena suka gampang mukul. Yang selanjutnya, kawas gaang katincak. Sepi jempe teu ngomong. Kalau di dalam kalimat, Nina salila di kelas poe ieu mah cicing wae. Kawas gaang katincak. Artinya Nina selama di kelas hari ini diam. Tidak ngomong satu patah kata pun. Bengkok tikoro. Bengkok tikoro artinya teu kabagian dahareun ku sabab telat datang. Artinya tidak kebagian makanan karena datangnya telat. Contoh dalam kalimat, maneh mah datangna kaberangan. Jadina we bengkok tikoro. Kamu itu datangnya kesiangan. Jadinya tidak kebagian makanan karena telat datang. Gede hulu. Gede hulu itu sama dengan sombong. Dalam kalimat, jadi jelema ulah sok gede hulu. Jadi orang itu jangan suka sombong. Buntut kasiran. Buntut kasiran artinya pedit atau koret. Pelit. Lamun jalma buntut kasiran, batur teh moal aya nu resep. Kalau orang yang pelit, orang itu tidak akan suka. Selanjutnya, wawuh munding. Wawuh tapi teu deukeut. Kalau dalam contoh kalimatnya, abi mah ka manehna teh wawuh munding. Saya itu ke dia itu wawuh munding, ke dia itu kenal tapi tidak dekat. Leuleus jeujeur artina resep barang gawe. Contoh dalam kalimat, kabudak nu leuleus jeujeur mah loba anu mikaresep. Artinya ke anak yang leuleus jeujeur, yang senang kerja, orang itu akan senang. Selanjutnya kurung batok. Artina tara liar ti imah. Jarang keluar rumah. Kalau di dalam contoh kalimatnya, si Ina mah kurung batok, makana teu apal nanaon. Si Ina mah jarang keluar dari rumah, jadi dia tidak tahu apa-apa.
Panjang leungeun artina sok mau, suka mencuri. Contoh dina kalimat ulah sok jadi ari jadi budak ulah sok panjang leungeun. Oke, dijauhan ku batur. Kalau jadi anak jangan suka mencuri, nanti dijauhi sama teman-temannya. Yang terakhir, handap asor, sopan. Contoh dina kalimah, Neng Imas keur teh geulis handap asor deui. Neng Imas sudah cantik, dia sopan. Nah, mungkin untuk pelajaran hari ini dicukupkan sekian. Mudah-mudahan apa yang Ibu barusan jelaskan anak-anak paham dan mengerti. Dilanjutkan nanti PJJ berikutnya. Demikian, wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.